Wowe uri ino? Je ndi hino. Kuva ryari? Sawa kwanza. Sawa. Umeze neza? Eh. Waje no kuva ryari? Mbo ndakwije amezi 3. Ndumva waje kera. Eh. Uba kwandi ho? Ahubwo reka ngende nyarukira mbona ko nkaho utuntu kw'abandi. None washikiye? Okay, jewe hari urabona urazi ubuzima bwa ruguru bashingene bumeze. Hari ahantu rero bandonkeye akazi ku mubosi yitwa Remi, afise ibyango nyene bimeze ukuye aho inyuma gatoya niho nkorera. Remi? Wabuze ngo kwa Remi? Aho nyene kujya gatanu inyuma gatoya sikure. Gisagara ni ciza, mbona waratagase kweri. Ata n'ameza ngaho urama n'amabarabara mu mutwe wasize. Ah, nawe koreza burage zawe. Ewe Jumbura. None aho rero gira umpone nawe ntubona ko usigaye ushyira amatopeni mu mutwe. Mwerekana wakwiza umwaka na. Erega turi Bujumbu. Cyangwa wari warabuze umugabo. Rwavuze ko ndi ndanga bwe buraya bw'iwanjye imbere genda usome nyimba usoma data bujashikira. Dusubira Imana ibishaka. Sawa sawa, wari warabuze mama, wari waragumiwe. Kuva iyo wamanukiye ukaza Bujumbura aka reka ndagutera inkuru urindire genzi mare umwaka umwe maze ndagifata umuji neza ndawufata uzosanga mfise nka peni. Aha ni Bujumbura. Uzaga mu marabwa bwa hariya bazoguta mu mpimba ewe bukabutura bwiwereye. Biratse. Kwe umwe sha wawe nambure ngumba usanga niba atari wawe cyangwa wari warabuze umugabo. Rwavuze ko ndi ndanga bwe buraya bw'iwanjye imbere genda usome nyimba usoma data bujashikira. Dusubira Imana ibishaka. Sawa sawa, wari warabuze mama, wari waragumiwe. Kuva iyo wamanukiye ukaza Bujumbura aka reka ndagutera inkuru urindire genzi mare umwaka umwe maze ndagifata umuji neza ndawufata uzosanga mfise nka peni. Aha ni Bujumbura. Uzaga mu marabwa bwa hariya bazoguta mu mpimba ewe bukabutura bwiwereye. N'ahantu ndabona no kuri ahantu hameze neza twayoberana wa munsi. Bameze neza none. Ko ubu ahantu hasa nk'uko. Ico gituma utagaze umugabo wawe arakwitayeho cane. Arashobora kuba ufise inda nziza ariko izo mujokora isahani. Urashobora kuba ufise igitanda ciza ariko amasaha y'igitanda ciza. Akishwa n'ubugari, akishwa n'ahantu. Wacari muto. Hewe uriko urancanga. Uba mu nzu isa nk'uko ukaraba televiziyo nka kurya uriko urambarira ukicara mu ntebe zisa nk'uko ugaca umbwira ko ushobora kurara utaryamye ukareka gufungura ivyo bintu vyoshoboka gute? Jewe nk'Imana imfashije nkaba mu nzu nk'iyi nosinzira ku buryo no kuvyuka ntavyibuka. None wowe uca umbwira gute ngo uraryama ngo ntusinzire ngo ntushobora no gufungura? Cyangwa ushaka sinzoze kuba ngaha ubaza wumva ndakusaba nzoze kuba ngaha? Ivyo sinshobora no kuvyemera, ntabwo novyemera bro. Inzu nziza nk'iyi ugaca umbwira ngo urara utaryamye. Niyo uje simva mukobwa biragoye gutahura ko amatarenga. Nahejeje marero ngende mw'isoko. Genda akajya ku idirisha ryo mu gikoni aho nayagushiraho ntibabona canke wari urindiye manze ndayagutamika mu kanwa. Nihari. Fara, uwo ni umukozi wawe? Niwe mukozi wanje, ahubwo narikwegera akazi nako sinikwegera ahubwo n'abana bankwegera akazi. Kuba nafise umunezero muri uru rugo, kuba mba mu nzu nziza nk'uko atamahoro ndafise, ni kubw'umukozi wanje. Kuva ashika muri uru rugo niwe ariko arasambura urugo. Abona narikwe nako sinikwegeye, ahubwo nako arankwegeye akaziga. Kuba nafise umunezero muri uru rugo, kuba mbaye mwiza atamahoro mfise, ni kubw'urya mukozi banzanye. Ubu jewe n'umugabo wanje ntiducana uwaka. Naragerageje n'uburyo bwose namwirukana vyaranse, kuko umugabo yanase kuhava. Sha, ni hatari. Hewe, baravuze ko indya mbi ziva kw'isahani, kandi iyo ikintu caza kiranka hose. Urya niwe mukozi wawe, urya niwe atuma urara utaryamye hano, urara uhangayitse ijoro n'umutaga. Erega wewe ntawuzi, kubera wavuye hariya ruguru kera, ico gituma utamuzi. Nawe uramuzi cane gose. Hewe, kirya ni ca kizanana mama yazazanye mu rugo iwacu. Burya muhira nta n'umuntu n'umwe azi ukungene cagiye, cabaye ubwomobe no gusezera nticasezeye. None kumbe kiri ngaha iwawe. Mbega ninde yakizanye ino? Ninde yagishikanye ino? Kariya bantu yazanywe n'umuhungu ari ahantu n'umugenzi w'umugabo wanje yitwa Campare. Niwe yamunzanye. Yitwa Jamari. Jamari? Ahubwo icyo mbona ko wumva umuntu w'umuzi cyane gusumba jewe rero, kuko je tumaranye igihe gito. Ndagusaba dushire ingufu hamwe, ndonke ingene mvira mu rugo. Urugo rwanje rwarasambutse, aha ni handi gusa ingo zo mu gisagara bahukanira mu nzu. Ndagusaba dushire ingufu hamwe. Umviriza ndakubwire, uretse ko twamye turi abagenzi kuva tukiri kw'ishuri, mu bihe bigoye hose waramba hafi. Ndakwemereye ko ngiye kugufasha mu rugamba, ngiye kugufasha mpaka umucafu ndawukure muri ino nzu yawe akagisubire ruguru. Nzovyishimira nsubire mu munezero waje n'umugabo wanje. Ni ukuri ndabikwemereye kandi bizogenda neza. Ndavyishimiye cyane, ni ukuri nzonezerwa nisubira mu munezero w'urugo rwanje. Kandi mbabarire, twagumye tuganira nja muri byinshi nibaza kukwakira. Ananakimwe agasitiro gakanye. Abandi bahageze aho banywa amaprimusi, amamusiteri, amarayari. Oya, ifu yuko ibintu by'inzoga umuntu abihagarika nyene, yewe umubiri nawe arakeneye kuruhuka. Ntiwitinye ngo ni kubera ari jewe, kubera ko usanga mu bibazo. Inzoga narazihevye jewe, ngira waheruka ndazinywa kera. Nzane sasa. Ndaje. Nabisugutagata mana we none iminsi ngaye gusa watagata byushungana uku mukuru wanje aranyorora. Nta na malaria nta niki, abandi baragora ko bahinduye amazi ngo gumuribuye. Oya vraiment nyene ega usanga ari byo nakeneye kuzo munyamuci. Ubivuga urabizi sega sikera. Nukuri ndakunda kwihweza narigira igihunzi ngene wari umeze n'ubu hariho diferensi cane. Ndagwira muri shusha uzi ko kaboname twahuye ino nyene twahuye n'ubushashi ako kogaya n'ubushashi mvuye ku kazi narumiwe ndamubonye nambwiye buname ngo hano araza turavuga neza aranandamutse ndabona kari hewe narumi na nabazi isaha ndiko ndamuraba kariya. Urambwiye kwe none buname ino yaje gute? Ahazi. kazi gute? Je ndabwiye ko yaje. Ariko mama, bajya abantu gira bararoga. Sindakoroga gusa. Ino. Mugo ndibaza ko bafise nk'abagenzi bo bamuzana. Abakuye he? Bunama nyene. Sindavyibaza vraiment. Hewe, bose ngo gakora kure. Kaba nyene nyuma bara kujya gatanu. Gakora ku muhungu dukorana. Kwa mungu yitware imwe iraba ubwo bwishu ku. Nta mbiga ndakubwiye. Basi bakora kandi kazi na kaboyi ko mu nzu. Rero akora kuri iyo mukorana. Niwe boss umuboyi n'umuboyi wiwe. Okay, wewe wigera kumbwira ko mwasohoka. Byari birimo. N'umuboyi wiwe ni hakora. Kandi abanga nyine hafi yanyine kujya gatana ni haba. Nyine hafi yo ngaho. Nesa inyuma. Ana buname. Nyine ino umuboyi. Umva ntabyo wumva rero. Yatasi Imana yakoze cyangwa ukanyereka. Ubu plan ko ndategura. Ha. Akugenda cyo byoro urusasi ndore kore muri Jemeka mana ni deja ndararyohewe mugabo kandi zoba ndakwitera. Aha, rero twizamwe tutize hamwe nta mama. We, aha, biriko biranamba. Cyangwa ndabishyize ku sahani. Ntabwo mukuru wanjye ndamwizeye n'ukuri amahoro ni yose nuko rero yakwegereye amahoro ni yose Abanze kuja gushima mu rushengero. Mwenye nasanga mana mwe kusanga na cyane niyo ngiye. Range nubwo wewe tuzoma tuvugana. Nari ako gapeti tundabira ko kabyutse nzi ndagahindurira. Wapi tunari. Umuceri wanze muri stock nta bindi navyo vyaretse. Nta kindi naco wibagiwe. Kayabaga. Sawa? Ega sindaguhamagaye mvuze izina ryawe gusa ko sindaguhamagaye. Ubu rero wavuye iwanyu ujyana no kunsamburira urugo. Ninde yaguhaye imisiyo yo kuza gusambura urugo rwanjye? Uretse kugira umuntu aronke uwo bubakana ingene aba yarushe. Uretse ibintu tuba twacanye. Ariko ubugeze ku rwego rwo gusamburira wewe. Ugomba kumenya isura ya jewe ya nyawe. Niyo ushaka kubona. Ngomba ndaguhiga sopo. Umugabo wanjye ntasubira kubona muri kumwe. Umugabo wanjye urabona icyumba cy'iwanje? Mama cyane kuri nta na kimwe. Nta na kimwe. Icyumba kana kwigisha ngo ugiye gukoropa nzocikoropera igitanda nzogisasa naho utaraza narabikora. Ukuri kw'Imana nta na kimwe. Icyumba cy'iwanje ndiko ndakubwira ukigira umwisho. Sinzi icyo uri kuramo. Kandi n'umugabo wanjye umugira umwisho. Urabona wiyambika ibyo bibanga kwanza fukama. Iminsi yose uri kuvugana na jewe ufukama. Mbabarira mama cyane ukuri. Wari wibonye uburebure uribona yuko uri umukobwa w'igihagararo. Inzira yakuzanye inzira iramutaragenda uwo muvyeyi umugabo w'iwanje hazopfuma. Impeta kugira ngo azambare ingene narushe jewe urabizi neza akana kwigwisha ngo urabizi uriko urikoroza. Wamaze Mbabarira. Ntuzasubire. Washaka kuca umuntu ubise ubwenge neza. Ariko se undutisha umukozi. We ziba ntuzosubire n'undi munsi gukubita umuntu ngaho iwawe. Uri ngaho utabyara ukubitagura abantu. Ubara kugira umugore we ni waje ngaho kumubitira abantu. Sawa? Udashaka. Udashoboye kuba muri uru rugo, sohoka hanze ugende. Ubu nyene ndavuze. Ugwanya ukubita umuntu ngaho, umukubita iki ngaho? Wumva mugore, ntunzi neza. Ariko narakubwira umunsi uzomenya. Sindagukene ngaho iwawe. Sohoka aho iwawe. Sohoka mati sohoka. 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 Oi. Karibu rero. Karibu cyane. Sawa. Sawa. Yego. Kuri yawe. Yego neza. Sinakedi cyane. Oya. Karibu. Staye. Muraho rero. Meze neza. Twese ko gusa nyene. Nacerewe gato. Hama mbega ndakubaza. Hirya y'ejo we watashe gute? Nabuze ndibwira kuta kumbwira bitahe ndaguma ndi muri iyo ndahiga ndabura. Oya, je kudodora sanga wa. Rero numva ndushe. Ndafata sinose. Munca mu nzoga. Nabuze n'itahi. Ndarushe cyane. Badabura. Sakomeye. Yo kuraba nyine ukaza kuturaba kubera ko twari umuryango. Nubwo nanjye bingora kuza ngaha kenshi ariko umwanya ashana ugora. Ntaco. Bo, ariko urabona konje. Hama ni sawa nawe. Merci cyane ko wanyitavye. Byari ngombwa cyane kubera ko atinye keretse n'ibi abagenzi umukurege. Reka ndakubwira ibyo naguhamagariye, hari igihe usanga bafite utundi tudiri. Mbere ndakubaza, bwa mukozi wawe ubu uzi amavuko yiwe ahava n'iwabo abavyeyi biwe? Mbo jewe uriya mukozi wanje yava bo yava sindahazi cyane, ariko hariho umuntu yamunzaniye. Uwo muntu akunda kunzanira abakozi niwe yobahazi, ariko akunda kunzanira abakozi beza nta kibazo. Yatari kwe no gushobora gutora umuntu utazi igihe. None se Dodo, ubona ko jewe no misi yose nogenda ngo nginde kuza gutora umuntu menye yava menye yagira iki. Muri gisagara abakozi bahakora benshi turizera gusa, ariko abakozi bahakora benshi kenshi dusanga tutazi wabo, ariko kenshi usanga ari mujya muntu yamukurangiye ariwe kenshi umuntu abazi cyane gusumbya wewe. Rero gusa nta kibazo na kimwe wakubise vraiment akazakora neza, aritunganya na madamu ntiyigwa aramutegeka ngo ibi ni umukozi mwiza pe. Mbere nta n'uwundi nifuza ko nozana nta kibazo. Narabibonye wewe ari umukozi mwiza. Vraiment ni umukozi mwiza cyane. Uzishuza cyane ubwawe. Ndetse kijya mukozi je nta narinzi umuhungu akora iwawe. Sinzi ko akorera nawe kwanza wanashima. Ariko man, sishaka kubura tuko dukora neza, twibanire neza. Ujya mukozi wawe akora mu Kandi bavuga murondera nawe urimo. Gute? Kuko banyeretse ifoto y'urya mukozi, banyereka na sebuja we, nawe ndakunze ko bakorera gaje. Buname? Buname. Ati buname, buname nyene. None bariko bamurondera iki? Turabwira isharire. Urya mukozi ugiye umukozi wawe. Tuva hamwe, oni inzu neza uku, zirahabana neza. Urya mukozi afise abagore aba batatu. Acava kumwe n'abandi amusigira indangoba. Uraca avuga ati ngumye n'abazova bamfata, aca hongera n'i Bujumbura. Bariko bamurondera kibiriti, kiyo baje naco sharire. Umwana yiga mu wa gatandatu, umva 6e primaire. Akora basi no mu w'indwi n'umunani. Mu wa gatandatu kakineza. Amutera inda. Dodo, bashobora kuba binkenze. Nubwo batihenze nawe. Uriya muhungu arakuze cane. Rero nibaza yo kuvuga ngo bazotwarana na jewe jinamakiriye uko. Hama ikindi naco je nta buhamya ibyo ndabifitiye. Uravyumva? Sinashaka ngenda ndamwirukane. Ngo ndamwirukane ntazi kiba ntazi ibintu arivyo. Kubera ko mbona akiri n'umwana nubwo akuze sinkaza kwiyotunga abagore babiri bukuru n'ubuzima nzi abantu babamo. Gusa sinobiharira cane. Ariko rero ibyo muhungu arakuze nta kibazo ndaza kuganira nawe. Umvere, bagomba kumva n'umunanga. Wowe uje kumuganira muganira. Si umukozi, muhamere wagende. Reba umva ndiko ndakubwira bikiri hafi wewe. Ndumva ndiko ndakubwira. Dodo sinshobora kumwirukana mu gihe ivyo bintu ata cyemezo ndabifitiye. Dodo uratura umugenzi ndazi ntiwombesha mugabo ivyo je numva ataguhana n'uwo. Reba imyirukane kuko nibaza kumufata. Ngatona ngo numuboye, ahubwo azovuga ko wamuhaye inda ari umushigikiye. Ntuzundondere ngo sihondere guma ndakwiyama. Wewe irukana ubwegurira w'umucafu. Abakozi ni benshi barududorana n'uwundi. Dodo ni umukozi mwiza nta kibazo ateye. Sawa. Kwaje numva amenetse n'umutwe. Nkuvuga rero nawe nta kibazo. Wewe mushigikiye. Wone igisume iyo kivuriye bakakigurisha. Nuwakiguze ahantu wewe musomanye. Naro ko shigikiye inkozi y'ikibi nawe uri inkozi y'ikibi. Ntabiruka ngo maseme na jewe rero. Sheri, ahubwo tuzanye nibagi kwa rwose ni ruringa. Ayo si hayo. Ujya munsi wawe ujya kwa nkore. Ahubwo sinari nzi yuko ugarutse. Ariko ntushira. Go subira ngo twumve. Sinari nzi yuko ugarutse kandi ukaza unakomanga nyene hamwe ukamenga nta cyabaye, ukamenga nta kigeze kiba. Urarinda n'ukuri. Burya bagisezerana nagusezeraniye. Ako nokubura wewe. Notuma muri ubuzima bwanjye. Hajya niyo yomvuna akagira ibyo ashaka byose ni mu rugo iwiwe. Sinoreka kuza. Naho urwo rukundo rwawe ruba rwa Jack na Rose. None chérie, uri bimeze gute ngaha? Je ndaho nyene ndashima. Gusa urazi yuko umuntu atari wawe atawushima 100%, gusa uko biri kose nyene ndabishima. Se shinda kubwira ikintu. Mbe biravye? Okay. Hari umuntu yira. Kuri watagase. Wabaye neza, inzobe yaje. Wari ukenye kwera ash. Wari ukenye umukenye. Arareka kumbwira iyo ni ya mitoma y'abakobwa. Nuko usa neza. Kweli. Nayo yashapo nyene nagora shapo warukuwe. Oya shinda ngo rasarije no kuri. Igishapo nora namara rugumara ngerekeza no mu muji. Wabaye kwera umunyagisagara. Oya prema bitambuze bihindutse. Ajya hantu je barafashe neza kweli. Je bambwiye nifite n'umwana wo muhira nyene nisanzure sinzi nkawe ngaha nyene. Niyo mpamvu imitagata yakuyishe. Oya natagase no kuri kw'Imana. Ubu rero kakinganiye abagabo bose bo mu gisagara ca Bujumbura ubazane muri uru wabaye mabuja. Ubu umugabo wumvise ko yagiye ku kazi uraruhusa umugabo w'iwanje ubu ugiye mu bandi bahungu bo mu gisagara. Iyi mbobi wanyereye. Urupangu azane twakubatse. Kumya n'amaso nk'intore zavuye ndiko mvugana nawe. Umugenzi wawe. Umugenzi wawe kubera wamuzanye mu rugo iwawe witaye. Ndakubwire wa mukobwa nimba utazi ico uri, nimba udafise abavyeyi bakuvyaye, nimba utarezwe, nakubwiye ngaho hagire nk'iki. Wari uzi ko nza nagiye ngira ngo nico gituma waruhaye ikaze izi maraya zawe. Ushaka abagenzi uzotware rugo iwanyu. Wamayibo va mu rugo rwanje nkumurure rimwe kabiri gatatu wambwiye. Uri kurishaka intebe utazane zawe. Ngene kamyora amaso nk'akabandi. Umuntu azoza asanga ibintu byose byo mu nzu byagiye. Nawe nicyo ushaka ndayikoze. Ushaka ndayigiye. Umugabo wanje ngira ntagutosheje. Ngira nico cyatumye uva kuri wanyu ngira bari bakuhaza ko kugacirwa. Bamaso ubunyere byo gukora akazi. Iyo niyo ugakorera iyo niyo mutwe ntari umwe. Murazi kwita mu nzu kujya mu kazi kuzuba. Kayabaga. Hewe. Uburundi ni buto. Wewe nyene. Haro waruzi ngo waransize. Warampunze. Umenya yuko ntahunze. None ko bariko baca ugenda gihuti huti ucuranyika nkaho umenga usumbije nsoro. Nakubwiye ati umenya yuko ntahunze wewe. Ico naje gukora ngenda kigize. Wewe waje gukora iki? Wewe urafise icyakuzanye wewe. Si ngombwa yo kukumenya. Ndabona umuti ntashobora kubwira uracagweberetse. Bikuraba. Uracagweberetse igisagara ntashaka kubereka abantu mushingwa n'ubusa. Kuba nambaye uko cyangwa mbaye mu buzima. Bikuraba. Iyo je namenga vraiment waranyitse uraza mu gisagara narinze at least nzosanga basi warahindutse basi na gatoya. Maskini. Rane nakagombe pe. Ndibuka ubwa mbere waje unyiyorobeka ko ugira umwana mwiza. Sinenzi yuko uri intare. Agire wari wararitse hagati mu ryinyo ngo jene jimbure b'umugenzi wiwawe. Jewe. Narabonye yuko abantu ari babi. Kuva ryari? Wari mukeba wanje sha. Uri mukeba wanje. Oh ugenzi. Futa kandi nikindi. Uraba urategura agatambara ko kuzohanagura amosozi kubera ushobora kumenya n'ushobora kumenya. Sihango. Sinikangwa n'abantu. Imana yo mwijuru nico ngwanye. Izokoroka bu. Nje kurwanira akayabaga kubera wewe, wowe usenga abandi tudasenga, wowe uri umweranda, tuza kurwanira wewe. Icyo ndakubwiye gusa, ba urategura agatambara ko guhanagura amarira. Buname. Sabwe rwose. Ubu rero genda kuzanye ngaha, burya ntuzi impamvu ndakuzanye ngaha. Nanjye nabonye usohora gusa. Okay. Aha nagombye kugira ngo na madamu wanjye ntabyumve. Iyo na madamu wanjye atarabyumva, Buname ngomba ubwize ukuri nk'umuntu w'umugabo. Kuko we hagira akuze, ndakeka ko ukuze nk'umwana. Kuri ndakuze cyane. Wabyumva? Ubwize ukuri by'ibintu byose. Kuko nuza kumpenda nkamenya neza kuwambirisha Buname, ndakwifungira jewe. None boss, hari icyaha noba nakoze cyotuma wifuza kumfunga? Okay. Buname. Sawa. Mbwira, mwe waje mu gisagara bigenze gute? Muguri wanyu ugatumba. Nta bintu washize wononeyo. Bikira Mariya wewe. Jewe Buname none mu bintu ruguru. Jewe mvuka ruguru, tuvukana turi abana bane. Muri make nijye nasigaye ndi nka mukuru mu muryango. Nijye nari nka papa wabo. Nari mfise bene wacu tuvukana. Ariko bivanye n'ubuzima bubi nagenda ahura nabwo, John niko kumbwira ati rero ntiwogumino ahubwo ngo ndakugenda ndakwereka akazi. Urongi nubasha kubana n'igaburiya bene wanyu, nuko jewe yanzanye. Buname. Sa Ngo nta mugore ufise. Nta mugore ufise. Nta bakabiri ufise. Nta bagatatu ufise. Ufise abagore bangahe ruguru kuvuga ko warukiri iwanyu? Jewe. Turi mu barabara. Jewe. Mbiza turi mu barabara. Ndagomba usigurire neza utabeshe n'ikintu na kimwe, kuko nutakumbesha nkamenya ko wambeshe. Nuge yakuzanye nazomenya n'irengerero ryawe. Ngiriza boss ndakubwira. Tutumaranye amezi aya. Amezi 3. Hari umunsi urambona kikosa cyabure ngumoneka ikintu c'amafuti ku buryo je nogera ku rugero ndakubesha. Okay, niyo mpamvu nakuzanye kugira ngo umbwize ukuri guhera ku kambe gushaka ku kanyuma. Eske ndakubazije kandi ubugira gatatu, ufise abagore bangahe ruguru birimani wanyu? None wewe ayo majambo wayakuye he? Jewe bambwiye neza yuko wasize uteye inda n'akana kiga muri primaire mwaka wa 6, kandi ngo bariko barakurondera. Buname, mbwiza ukuri, je ngaha ndazwi. Bavyumva? Ndabizi boss. Ni kuvuga ushobora gushikwa n'ikibazo, ariko wabimbariye hakiri kare nkaja hirya no hino nkavugana n'abayobozi, bavyumva, n'abayobozi ku buryo batuza kukwiyumvira kugufata namaze guca inzira yawe ntagiye umuntu n'umwe agukorako. Rero mbwiza ukuri kubera ko urazi ko uri umukozi mwiza, kugira ngo ntuzugire ikibazo jewe ndahari. Bikira Mariya mawe ndakubwira. None uko noja kukubesha ngo hirya no hino. Ivyo byose uriko uravuga je siko nasobora kwa n'ivyari. Nimba ubona basi kutobonyize uzozina gutwara gatumbi wacu. Ndakureke tari cyo niyagiriza. Jewe mba mu muryango wikeneye aho barararigorewe nakoze merewe nabi. Ni nayo mpamvu ubona wewe numufise muri make. Nta n'uwo ndigera ndanarongora mvuge basi ngo nashize no mu njango nantere ninda ekada byose nta kimwe bindi. Kumva rero wewe nimba utinde gatatu mu wiyagiritse. Sawa, sinzobone induru, sinzobone abantu baza ku rupangu rwanjye ngo baze kutoza barondera wewe. Uzonjana iyo ushaka. Okay. Kuri kw'Imana rero ngira rero kuzoguhamagara ngaha. Ariko boss nkuri byari byose tumugenda ubwije ukuri aho wakuye ivyo bintu. Oh, jewe ndakubwira ukuri yo nabikuye, ahubwo nuko bambwiye ivyo bintu. Nimba bambeshe. Nimba nabambwije ukuri ntabuzohagwa. Ama wowe n'amacange yakonderako. Nimba ataco wiyagiriza Buname, urumva. Nimba atakintu na kimwe woba wiyagiriza. Sivyo? Ndamanisa amaboko. Nta ngorane n'imwe. Sawa. Ama rero haguruka uje muhira ubona akazi kawe. Jewe mbandanije naringiye. Amubwire madamu ko aciye mbandanya ntateba. Nabwire ko nyarose shangene shange yateguye. Yategura we n'ubitegura. Wowe ugenda rero. Bye boss. Sawa. Ahubwo igihe areka guhangayikishwa na jewe kuko je mugabo wawe ntamwifuza. Ugendera n'urya mugabo wawe umwicarire kandi umubwire yuko ibintu ariko aragira atari vyiza. Tunganya urugo rwawe ureke guhangayikishwa nanje. Mva amaso rero ntunyigishe kubaka. Niwe wamfatiye decision yo kuza kubaka. Bisigura ko ntazi gutunganya urugo rwanjye. Undushikiwe. Icyo uzi ni igiki je ntazi. Icyo ukora ni igiki je ntokora. Amaso ubunyene genda kuri vyo wariko urakora. Mwashitse mu gisagara mwigize imvuki. Ntimuzishe ingene twabaronse turushe. Nza nicaye mu ntebe wari nterwa nditera imyaku. Muncunga urugo rwanje ariko umukozi ko afise agasuzuguro ni kubera iki? Andushiki ni iki yoba umugabo wanje jewe ntamukorera? Umugabo wanje nubwo ari kigaba ndamukunda, umugabo wanje ntafise ingeso mbi ndamukunda, kandi sinzoyemera gusambura urugo ngo ni kubera umukozi. Kanatsinda namwiyumvisemo n'abagishika nubwo nabuze nyene nomwirukana. Nifuza kumwirukana ariko umugabo akavyara. Sinzoyemera kugoheka, sinzoyemera gusamara n'umunota n'umwe. Nzoguma ncunganwa nawe kugira umugabo wanje ndamutsindire, twubake nkuko twabisezeranye imbere y'amategeko dusazana. Ndiko ndabona azoduga n'amaguru kuko sinzoyemera gutakaza urugo rwanje ngo nizabakozi. Bash nari nzi neza ko nza kumusanga ngaha, ariko rero raba aya masaha kenshi arakunda kuba ari ngaha. Gusa nagumye ndamurondera telefone yiwe nsanga idacamo, nari nzi ko aza kuba ari ngaha. Usanga yabuze umuriro igihe c'umuriro c'iki gihe we ntikizi. Hanyuma akazi nimba kaheze amasaha umugabo afatirwa na byinshi usanga hari ibyo yaciye. Ca ujya ibyiwe biragoye, aguma agenda caha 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 caha. Nyine twobaho guteregeye muri ubu Bujumbura nta muntu yobeshwaho n'akazi kamwe, twobaho gute? Aba ariko ararondera nyine ukuntu umuryango tuzoba. Nawe nkunda kubaza ntibarabishuka mukumbura ko amara umwanya munini atari ngaha? Ntibarabishuka mukumbura? Ariko nomukumbura gute? Erega twe ntitugire abageni bahatari ku buryo noce ndamukumbura. Wapi nimvo z'akazi ndabitahura, sinoyemera yuko twirirwana ngaha. None nkahanye nkigihe ugenda akamara nka dejuru naho nta ngorane. Nayo mara ukwezi, none umugabo yoguma impande y'umugore bigaherera he? Reka reka. Ajyanye wankabangwe ntiwankazana ndawe. Gusa nyine n'umugabo wawe happy pe wapi. Gusa nyine mugabo we kubera ko wirirwa ngaha, ikirirwa wicaye ngaha nta kibazo, utazi yaba ari n'ibyo abarimo. Sori uri umudamu wiwe gusa. Hatari. Ni hatari kikuri kuranca. None nce ndamubuza akazi ngo tugume twirirwana ngaha muhira. Madamu, nge ndakubwira gasuguru ujye twarakuranye kuva mu bwana bwanje, nawe yari inshuti yanje. Ujya nimba amanyembwa yose twarayacanyemo. Urabyumva? Rero ndamuzi cyane kurusha wewe. Gusa ntuze kumunteranya ko ngo nakubwiye ibintu. Cyo nakubwiye wicunge cyane umukurikirane. Nicunge gute? None nomubuza kuja ku kazi, noza ndamuherekeza ku kazi ivyo genda gute? Oya, sindiko ndakubwira ngo mubuze kuja ku kazi. Bo, nyene nuko gusa nyene ni hatari gusa nyene. Nta rugo rwubakira. Ariko nawe nturi kurambura. Oya, nta rugo rwubakira urundi gusa. None umbwenda mu cyumba. Nza ndamuherekeza ku kazi. Ndavuze ati ube hange n'umugabo wawe. Nimba umukunda. Mbe hange gute? Uri kunzana mu nzira idashika. Ntacyo sinobyinjiramo cyane bijyanye gusa nyene. Bon, ntaco. Nawe rero ushize mu nzira idashika, mu nzira idashika kazi. Abuze. Genda uyashyire mu kiremusi none. Kumubaba cyane muri aho munsi. Oya. Umutahe? Bo, jewe kandagiye kumubwira ko naciye. Nijya wangombwa telefone. Nshaka kuvuga. Eba. Sawa sawa. Ariko nimba ari uko mutamusanze. Oya ntaco, ega shaho. Noguma ngaha atari ngaha, ntava yumvira ko Yaracamenya ko hari umurindiriye. Yaragoye. Bayi rero tukasubira. Sawa ndamubari. Bye. Uwo mukozi uburozi yacishije nibwo kweri, ku buryo igitsina gabo cyose kimubonye gihundagara kikamerereza nk'ukubiswe n'inkuba. Hari uburozi n'uturozi kweri, imiti yacishije irakaze kabisa. Urumva mabuja, njye nari mvuye hariya hari ahantu twari twaje na bosi. Rero ivyo yari yantumye ndabirangije acambwira ngo nintahe. Rero ngeze ngaha canumva hahari hari epfo biriko biranka, narico gusaba akazu ka sugumwe ngaha. Kabuname mw'iki gisagara ca Bujumbura. Mabuja bigora abagabo. None ko bari mu gisagara nibatanga akazu ka sugumwe. Sawa rero je ngiye kuraba sheri bijya bintu biri ntuci bitegura pre nyaruko. Nuko yari yambwiye nawe ko aje gombaze kugira gusange muhira. Oya jeje ku telefone nta na kimwe. Wowe genda bijya uci bikora. Kandi nyarute nuko ntuca ahandi nawe. Oya nta ngorane mabuja. Wewe ntuzi ko ndabemera.